Halò a chàirdean, agus fàilte oirbh gu Leughaibh Còmhla Rium an-diugh. Seo sgeul an latha ma-thà, Baile anns an t-Sneachd. Sgeulachd air a sgrìobhadh le Roderick Hunt. Le bhith coimhead air còmhdach an leabhair, saoil dè mu dheidhinn a tha an leabhar seo gu bhith. Tha fhios againn co-dhiù cò na prìomh charactaran ma-thà. Leughaidh sinn a-steach. Tha a' chlann aig an sgoil. 'S e àm cluiche a th' ann. Thigibh a-steach! Tha Mrs May ag èigheachd. Tha Mrs May ag innse stòiridh don chloinn. Tha an stòiridh mu bhaile. Tha am baile anns na beanntan. Is toil leis a h-uile duine an stòiridh. 'S e Baile anns an t-Sneachd an t-ainm a th' air an stòiridh. Chòrd ris a h-uile duine seach an gille sin. Saoil dè tha esan a' coimhead air. Tha a' chlann a' dol a-steach do rùm Biff. Tha iad ag iarraidh falbh air cuairt. Tha Biff a' togail na shiùcrach. Tha an iuchair a' deàrrsadh. Tha an dreuchd ag obrachadh, tha Biff ag ràdh. Tha an dreuchd a' toirt na cloinne gu baile anns an t-sneachd. Tha e brèagha, tha Biff ag ràdh. Tha Kipper a' leum anns an t-sneachd. 'S toil leamsa an sneachd, tha e ag èigheachd. Tha seo math. Tha iad a' cluich anns an t-sneachd. Tha iad a' dèanamh bodach sneachda, agus an ad aig Kipper air a cheann. Tha iad a' leumadaich anns an t-sneachd. Tha iad a' tilgeil buill sneachda. Seallaibh, tha Wilma ag ràdh. Saoil dè tha ise a' faicinn. Tha iad a' faicinn gille beag. Tha losgann aig a' ghille. Ach tha gillean mòra a' tighinn. Losgann. Uill, chan eil mise a' faicinn losgann. Beathach ceithir-chasach. Tha mi an dùil gur e siud a tha iad a' ciallachadh an sin. Tha iad ga leagail. Tha iad a' cur car dhen losgann agus a' ruith air falbh. Ah, gillean mòra grod a sin. Tha a' chlann a' tighinn. Tha iad a' cuideachadh a' ghille. Tha Kipper a' togail ad a' ghille. Tha an gille beag ag innse dhan chloinn mu na gillean mòra. Tha Kipper crosta. Tha Kipper a' cur air ad a' ghille. Tha e a' cur air còta a' ghille cuideachd. Trobhadaibh! Tha e ag èigheachd. Saoil dè am plana a th' aige. Tha na gillean mòra a' coimhead air Kipper. Tha Kipper coltach ris a' ghille bheag a-nis. Trobhadaibh! Tha na gillean mòra a-nis ag ràdh. Tha a' chlann a' tilgeil buill sneachda air na gillean mòra. Cuidichidh sinn! Cuidichidh sinn! Tha na gillean mòra ag èigheachd. Tha na gillean mòra a' ruith air falbh. Tha an gille beag a' leumadaich agus a' leumadaich anns an t-sneachd. Abair thusa cath. Tha an gille beag a' suidhe air an losgann. Tha a' chlann ga chlùdadh dhachaigh. Tha an gille beag a' fuireach còmhla ri a sheanair. Tha a seanair a' toirt deoch dhan chloinn. Tha a' chlann ag innse do sheanair mu na gillean mòra. Tha iad ag innse do sheanair mu bhlàr sneachda. Tha a' chlann a' cluich anns an t-sneachd. Tha iad a' cluich air an losgann. Tha seo math, tha Wilf ag ràdh. Tha an iuchair dhraoidheil a' deàrrsadh a-rithist. Ò, tha an t-àm againn falbh, tha Biff ag ràdh. Trobhadaibh, tha e ag ràdh. Ò, na h-aodainn, coimhead cho toilichte. Tha an dreuchd a' toirt na cloinne dhachaigh. Abair cuairt annasach, tha Chip ag ràdh. Seall na casan aca, cho fliuch 's a tha an làr a-nis. Seo sinn ma-thà air deireadh an leabhair a-rithist. Tha mi an dòchas gun do chòrd sin ribh. Chì mi sibh an ath-uair. Toodaloo!